Molo tung pe ndang pas di bagas rohamuna, ompungmuna pasahathon on, hami angka tulangmu ate. Alai goarna tetap do ulos pahompu do da. Tarlumobi ma di berengku si Les ate. Ua leleng hita ndang pajumpang ate bere da. Nga piga taon ndang diingot be. Jala pas do rohanami. Molo sian umur nga boi be berengku si Les on marhasohotan. So tung pabillit tu ho bere. Bereng hami angka tulangmu. Gok do angka borunami. Ate. Ndang na pola borunami, boru Nainggolan dison, manang boru ni ise pe do an. Tong do borunami. Na humaksud hami so tung gabe molo na karejo pikiri be berengku ate. Songon i nang si Rini ate. Nah, di bagas parkarejoanmu dipasupasu Tuhan ma hamu na dua. Ho di karejo di Medan ate. Iya. Hubereng do setiap hari nang Facebookmu ate. Selalu do marselfie. Las do rohangku na bangka barita ni las ni roha do. Ate. I do. Bergaya do ho torus ate. Mauliate ma di Tuhan. Ate. Sude na angka na niulamu dipasupasu Tuhan do. Papungu ia da, asa adong so pasahatonmu tu tulangmu da. I do. Jadi songon i ma di hamu na dua. Hubege muse angka barita-barita ni halak las ni roha do. Anggiat saluhutna di angka sangkap ni rohanta, sangkap ni rohamuna, Tuhanta na patiurhon i saluhutna da. Jadi tong songon on pe na boi patupa hami ulos sian angka ompungmu, ulos pahompu goarna, ba, mangulosi dagingmuna do on. Alai anggo mangulosi tondimuna saluhutna, marhite di angka parjalanganmuna, sai Tuhanta ma tutu na mangulosi tondimuna. Horas ma jala gabe.